Халӑха шывпа тивӗҫтересси, кану йӗркелеме майсем туса парасси, ҫапкаланчӑк йытӑсене тытасси. Ялсемпе хуласенче ҫивӗч ыйтусем сахал мар. Чылай чухне вӗсене вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем тӗрлӗ сӑлтавсене пула татса пама та пултараймаҫҫӗ. Ҫакна шута илсе хӑш-пӗр ыйтӑва вырӑнти шайран район шайне, район шайӗнчине республика шайне куҫарассипе правительство ларӑвӗ иртрӗ. Ӗҫмелли шыв ыйтӑвӗ кӑҫал нумай вырӑнта ҫивӗч тӑрать. Шывсӑр аптранин сӑлтавӗсенчен пӗри – ял тӑрӑхӗсенчи шыв пашнисем юрӑхсӑра тухни. Республикӑра пӗлтӗр ятарлӑ программа йышӑнса 190 пашня юсанӑ-ха. Йӗркене кӗртмеллисем, ҫӗнетмеллисем татах та пур. Анчах та юсанипе кӑна ӗҫ вӗҫленмест, вӗсене куллен пӑхса тӑмалла. Ҫак ыйту паянхи кун ял тӑрӑхӗсем ҫинче тӑрать пулсан, ӑна район шайне куҫарасшӑн. Ҫакна тума Чӑваш Республикин строительство министерствин саккуна улӑштарма патшалӑх канашне пуҫарупа тухмалла. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл – ял таврашӗнче хуҫасӑр йытӑсем ӗрчесе кайни. Шупашкар районӗнче йытӑсем тытас ыйту пирӗн япӑх пырать. Мӗншӗн тесен йытӑсене тытакан организацисем тупаймарӑмӑр. Йытӑсем тытаймарӑмӑр эпир кӑҫал. Мӗншӗн тесен тытмалли вырӑнсем ҫуккӑ. Йытӑсене тытсан вӗсене усрамалла, стерилизовать тумалла, чирсенчен тасатмалла, кайран каялла ҫав вырӑна тытнӑ вырӑна килсе ярмалла. Ҫавӑнпа унашкал пирӗн приютсем ҫуккӑ Шупашкар районӗнче, ҫавӑнпа ӗҫсем йӗркеллӗ пымаҫҫӗ. Ҫак ыйтӑва республика шайне ҫӗклемелле тесе шутлатпӑр. Хальлӗхе ыйту татӑлмарӗ. Чӑваш Республикин ветеринари службине ку ыйтӑва ака уйӑхӗн 1-мӗшӗччен тепӗр хут тӗпчеме хушу пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков.